code wingi. Parce que ardu e code. Anndi non kala ko arda e code, haray code ji buy no coda kadi. Wallina si code gooto yalti. Grand hara ko parcours seeɗa, parce que woɓɓe no, ah, code no janngi Qur'an, woɓɓe na code jannga, woɓɓe na code ko français ɓuri anndude, woɓɓe na kadi na français. Koto yewti men seeɗa. Waay, code wingi ko, min taw ko koloma mi heɓa, won ko mi heɓa, kono mi janngi koso. Naam. Naam. Koloma kosa, c'est la famille, naam. Waay. Mi jannguno école seeɗa, hari non, parce que min ko mi toggiyagal ngal wela lamdi, law, fi yokka gitto no mi anndi. Kono non hari mi fimata mi yarata. Ɗum no mbaɗan fini. Mi fimata na. Fimata yarata kono gettoyutiyagal ngal no wela ma. Naam. Sa ndaari jang hay vidéo ji ko matta ko hay toggiyagal ɗa anda ci talla jom. Moi, j'aime la vie, faamude. Wa, école on kadi mi jannguno seeɗa, mi jannguno seeɗa. Mi janngi arabe, franco-arabe o, mi janngi français on simple. Kono franco-arabe o mi jannguno haa e huitième année, mi accita, après mi yaari école français simple, Yacine Diallo. Ko ɗon mi waɗi bac, mi heɓi bac pour une première fois. Mi heɓi tawi classement o welal parce que ko ɗoriya mi faalano, mi fuɗɗiti kadi bac on. Mi heɓiti kadi pour une deuxième fois. Mais tawi mi heɓal ko mi faala kon. Tawi Allah mi orienta dans les deux universités, Kofi Annan e ISEG. Kono université ɗi mi Allah fréquentude ɗi ɗiɗi kala e nder 2 mois, 3 mois comme ça, après mi acciti parce que Allah hiɗi mbuuɗi. Parce que Allah hiɗi mbuuɗi moƴƴa. Hiɗi mbuuɗi. Naam. Parce que mbuuɗi ɗin, si tawi ko ɗi Allah no mi rewayno ɗi. Mbuuɗi on no welanno. Bellet. Ɗum no wonduma e fof mi grand. Après, ɓayre niveau no woodi no seeɗa, tawi la marɗon grand ɓe na mo Monsieur Chérif révise no causa. Eh, Monsieur Chérif, ko révise ni lan. Mansour Fadiga ɗa. Voilà, c'est un grand sûr à moi, ko menen, men forme groupe de révision, mi révise ni terminal lo seeɗa, hella wano 5 ans, 6 ans comme ça, har men révise de terminaliste ɓe ɓen, wano min ko physique mi révise jannayno on temps ɗon. A faamude? Physique, ko ɗum jokki ɗon haa andaari. Mi tawi jooni, mi suɓike aventure on, tawi mi mari objectif yahugol wano hasko Europe ga, mi jannga, mi waɗa o aéronautique. Ma mi waɗa o politique, femme. Hari mi rêve an ko ɗum non quoi. Donc, mais marsali. Après, mi suɓi non argol Angola liga, parce que min tan Angola ari mbuuɗi affaire, ari ɗa nder ɗum fof gaddo gagnayno. Ndaar prestance o yalteno, après mi waɗo, mi yara non dow ga quoi, ko non parcours ndi woni. Fima dow.